Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Swm i anfeidredd cyfres geometrig. Ystyriwch y dilyniant geometreg. Cofiwch dilyniant sydd dim jyst rhestr o rifau, cyfres yw le chi'n adio pob term. Felly mae 5 gyda ni, wedyn 10 dros 3, wedyn 20 dros 9, wedyn 40 dros 27. Mae 5 yw'r rif cyntaf a 2 dreian yw'r gymhareb cyffredin. Ni'n lluosi pob term gyda 2 dros 3 i gael y term nesaf. Cofiwch mae swm yr n term cyntaf mewn dilyniant geometrig gyda term cyntaf a chymhareb cyffredin r yw Sn a bracet r i'r pŵer n minus 1 dros r i'r pŵer n, neu lluosi top y gwylod gyda minus 1 a gyda ni a 1 minus r i'r pŵer n rhannu dy 1 minus r. A mae'r ail fynegiad yn ddefnyddiol os yw r yn ffracsiwn, plus neu minus, llai na 1 fwy na minus 1. Swm yr n term cyntaf yn y dilyniant yma sydd gyda ni yw 5 bracet 1 minus 2 dreian i'r pŵer n rhannu gyda 1 minus 2 dreian. Felly mae ar y gwylod mae 1 minus 2 dreian dyn ni sy'n 1 treian. Rhannu dy 1 treian rhywun peth a lluosi gyda 3. Felly mae 15 dyn ni bracet 1 minus 2 dreian i'r pŵer n. Fel mae n yn mynd yn fwy ac yn fwy, mae ffracsiwn, lluosi dy ffracsiwn, yn mynd yn llai ac yn tueddu am 0. Felly mae Sn yn tueddu am 15 os yw'r ffracsiwn yn tueddu am 0. Dywedir, mae 15 yw'r swm i anfeidredd ar gyfer y dilyniant geometreg o gyda ni i ddechrau honna. Mae'r clip fideo yma yn dangos sut mae Sn yn cydgyfeirio i 15. Felly yn y bracet mae gyda ni n, sef y rif cyntaf, a wedyn swm i'r nifer yna o dermau. Lle Sn yw'r swm yr n term cyntaf yn y dilyniant geometreg sydd â 5 fel term cyntaf a 2 dreian fel cymhareb cyffredin. So welwn ni hwn ymwneud ar gosod yr animeiddiad mlaen. A ni'n gweld fel mae n yn cynyddu, mae p yn tueddu at y pwynt 15 ar yr uchelyn y. Felly mae'r swm yn tueddu at 15. Yn gyffredinol, rhoddir y swm Sn am n term cyntaf mewn dilyniant geometreg a r sgwar, a r ciwb ac yn y blaen gan y ddoi fformula yna gyda ni. Ond, os yw r rhwng minus 1 a 1, ni'n defnyddio'r ail ddilyniant, a fel mae n yn mynd yn fwy ac yn fwy, dim ond bod r yn ffracsiwn, bydd r i'r pŵer n yn anelu tuag at 0. Felly bydd Sn yn anelu at a lluosi 1 minus 0 dros 1 minus r. Os yw r rhwng minus 1 ac 1, bydd gan y ddilyniant geometreg cyffredinol yma y swm i anfeidredd anfeidredd sy'n cael ei rhoi gan S i anfeidredd a dros 1 minus r. Gen i enghraifft nawr. Mae Harrison a Luca yn chwarae gêm syml lle mae'r ddau yn cymryd i tro i daflu darn arian dueddol sydd y tebygorwydd o 0.6 o lanio ar ben. Yr enillydd yw'r person cyntaf i daflu pen. Boed i HN dynodi'r tebygorwydd bod Harrison yn ennill y gêm ar ei enfed tafliad. Esboniwch pam mae HN yn haflu 0.6 lluosi 0.16 i'r pŵer n-1. A trwy hyn darganfyddwch y tebygorwydd bod Harrison yn ennill
y gêm. Felly, mwyn i Harrison ennill ar ei n tafliad, mae rhaid yw n minus 1 tafliad cyntaf a n minus 1 tafliad cyntaf Luca i gyd fod yn gynffon, ac i'r enfed tafliad Harrison fod yn pen. Bydd e wedyn yn ennill. Felly, HN yw'r tebygolrwydd bod n minus 1 ddwy waith, felly 2n minus 2 cynffon yn digwydd a wedyn pen yn digwydd. Felly, n minus 2, 2n minus 2, ni angen o'r 0.4, a wedyn 1 o'r 0.6. Felly, ni'n gallu cymryd yr n minus 1, ni'n gallu cymryd 2 mas fel ffactor i'r pŵer, a mae 0.4 sgwar dyn ni i'r pŵer n minus 1. Cofiwch ni'n llosi pwerau os yw'r ddau ar un sail. A ni angen llosi gyda hwnna gyda 0.6. Felly, mae HN sgwar o 0.4 yn 0.16 i'r n minus 1. Dyna le ni'n cael yr 0.16. Lliosi 0.6. Felly, ni wedi gwneud y rhan cyntaf. Yr ail rhan, trwy hyn, darganfyddwch y tebygolrwydd bod Harrison yn ennill y gêm. Felly, Harrison i ennill y gêm yw H1, gallai fod i ennill tro cyntaf, neu yr ail waith, H2, neu y trydydd waith, H3, ac yn y blaen. Felly mae gyda ni nawr cyfres. Felly mae 0.6 yw os dwi'n ennill tro cyntaf. Os dwi ddim yn ennill tro cyntaf, mae fe'n colli a mae Luca yn colli, wedyn mae'n cael 0.6. Llosid yr 0.16. Wedyn os nag yw yn ennill tan i drydydd go, mae 0.16 sgwar wedi mynd, llosi 0.6, ac yn y blaen. A ni'n gallu gweld nawr, mae gyda ni gyfres geometreg, sef cyfres o rifau yn y dyluniant geometreg ni angen ado, gyda A yn 0.6 a'r cymhareb cyffredin yn 0.16. Felly, swm ianfaedredd yw A dros 1 minus R, felly 0.6 dros 1 minus 0.16, a ni'n cael 0.6 dros 0.84, sy'n rhoi ni 5/7 yw'r chances bod Harrison yn ennill y gêm gyda unrhyw un o'i dafliadau. Enghraifft 2. Darganfyddwch y 4 term cyntaf yn y dyluniant geometreg sydd â 64 fel y swm ianfaedredd ac 12 fel yr ail derm. Felly mae'n gweud dyluniannau geometreg, felly mae 2 yn nhw siŵr o fod. Bod i A fod y term cyntaf a R y gymhareb gyffredin ar gyfer y dyluniannau. Ni'n gwybod bod y swm ianfaedredd yn 64, dyna'r fformula ar gyfer swm ianfaedredd. Ni'n gallu lliosi gyda 1 minus R, felly mae A yn haflu 64 1 minus R. A ni hefyd yn gwybod bod yr ail derm yn 12, yr ail derm yw AR yn 12, felly ni'n gallu amnewid hwnna mewn i'r hafaliad cynta yna. So ni'n gallu cael 64 1 minus R yn hafal i 12. Felly dim ond R sy'n ni ddarganfod nawr. Ni'n gallu rhannu gyda 4. Felly 16 1 minus R, llosi R yw 3. Llosi'r bracet yn allan. 16 R minus 16 R sgwar. Mynd â popeth un ochr, wneud yn positif. A mae gyda ni 16 R sgwar minus yr 16 R plus 3 yn hafel i 0. A mae hwnna'n ffactorio yn neis iawn. Felly 4 R minus 3, lliosi 4 R minus 1 yn hafel i 0, yn gwneud R yn naillai 3 dros 4, 3 chwarter, neu 1 chwarter. Felly mae 2 gymhareb cyffredin dyn ni. Os yw R yn 3 chwarter,
Gallwn ni osod hwnna nôl yn yr hafaliad yma. Felly mae 64 lluosi 1 cwarter wedyn, 1 minus 3 chwarter, a mae hwnna'n rhoi 16 i ni. Felly mae A yn 16, gallwn ni wedi gosod yn ôl yn yr hafaliad yna. Felly mae 16 dyn ni, lluosi 3 chwarter yn 12, lluosi 3 chwarter yn 9, lluosi 3 chwarter yn 6.75. Os yw yr yn gwarter, mae A yn mynd i fod yn 64 lluosi 1 minus cwarter, sef 3 chwarter, a mae hwnna'n rhoi 48 i ni fel yn term cynta. Felly 48, lluosi cwarter yn 12, lluosi cwarter yn 3, lluosi cwarter yn 0.75. Felly dyna ni ddau ddilyniant gyda ni yma sydd ar swm i anfeidredd yn 64 a 12 fel ail derm. A dyna ddiwedd y fideo yna.